Dead on arrival ang 68 anyos na lolo makalis na mabangga nin tricycle na pigmamaniho nin 15 anyos na lalaki sa barangay Gugon Prito Diaz, Sorsogon mag-aalas 6 din banggi kan nakaaging Biyernes. Pigbisto ang biktima na si alias Tasio, residente kan barangay Maningkay de Oro parehong Banwaan. Pigbisto man ang suspect na si alias Boy, estudyante, residente kan barangay San Isidro parehong Banwaan. Sa investigasyon, nagbabalyo ang biktima sa nasabing tinampo kan mabanga kan tricycle na nagresulta sa mga sinapo kaining lugad. Pauli naman ang sospek kan manyara ang insidente na lugadan man sa pangyayari. Sarong barangay sa Prito Diaz. Ngunyan po, pag-abot niya po duman sa may pinangyarihan, nagbaba po siya sa motor niya. Tapos nagbalyo po sa ibong na pinamputa. May didimanan po nakapamilya duman sa ibong. Ngunyan po, may po na top down, masigkatan mo ng padalagan. Siguro po, dahil napansin so biktima. Yun ang nabundol na po ito na biktima. Sa ngunyan, pigalat pa kan otoridad ang magiging lakdang kan pamilya kan ambuslados. Dahil man nakakauron pa ang sospek dara kan trauma. Kunyan po, pagkatapos po kayong insidente, pinakuntay po kan doktor sa ospital kasi nagsusuka man po tapos may gas-gas po sa payo. Kinuntayin po siya para sa obserbahan mo po kan doktor. Nangapodan naman ang Prito Diaz MPS sa mga nagagamit kan tinampo na maging maikmat ng gad, ngani makalikay sa mga siring na diskwido. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.